A masan, tuni tiang a i Sunday School zillai a thei ding ah hun pha ei pe Pa Pathian lopina chang hen la. Tuni hun a i zillai ding ahile zillai 40na, kochuam poimawna ti zil ding ihi. I Bible châng sim ding hi First Timothy bung 3 châng 1 a pat 15 chan ahi a. Sau chu sau thim a hinla, poimaw i sakna laite hung sim ka tin, châng 10 chan hung sim ding ka hi. Kuale kochuam hotu lian ah pan nuamna a nei chun na pha a doi hi ti hi a dik hi. Chutichun, kochuam hotu lian a pang ding chu demkailo, zi pakhat nei, kisûm thei, lungthimna vâk, mi za um, mi lop thiam, mi hil thiam, zu dawn mi hilo, khutthâk chinglo a, mi nunnêm hizaw, kinak chinglo, dangka sum ngaina lo ahi ding ahi. Ama insung pha tak cha pawtup zo, a chate kawng bangkim ah thumang le za um tak ah thunun zo mi ahi ding ahi. A ziak chu mi kuale ama insung a ettup zo lo chun bangtin Pathian kochuam chu enkol thei ding a hem? Gingthak mi ahilo ding ahi. Chutilo chun, kisaktheina'n dim in, Diabol thiamlo chansakna chun pûk khan a, zialo chunle pawlam mi genphat ahi ding ahi. A chutilo chun gensiat in um in Diabol thâng ah chun awk khan a. Zia gual ma chun kochuam hotu dingte chu mi ti tak ahi diu ahi. Mi kamtam, zu du, dangka ngaina hi kiu hen, sia la pha hetna thiang ah ginna thuguk vop det mi ahi diu ahi. Chuleh, amau chu etthâk ah um masau henla, zia nung ah chun demna ding umlo a ngai ahiu leh, kochuam hotuna chu sepsak in um u hen. Chan hi sim hitin un, i Bible châng simteu Lalpa'n ei malsawmsak henla. Tuni hun a i thupi ding ahile kochuam poimawna ahi. Chanchinpha le kochuam hi i nam â dingin kingakna tâk suangphûm ahina hi a kilang a. Zia kingakna tâk uh suangphûm ahina hi kochuam mipite'n hetthiamlona chuam chuam i nei sek uh ahi. Ahinla tuni hun ah hin a poimawna gamsung leh khawtâng a kochuam poimawna hi a thak tak mai a zil ding i kisa ahi. I zillai ahile khen li'n a kikhen a, a masapen ah chun kochuam chu mipi pumkhat ah siamtu ahi, ti hi i thu masapen in gen ding kisa ahi. Khristian i hi masang khan, chanchinpha i gam a hung salvâk masang khan, ei mite chu khaw khat, khaw chuam chuam a chêng in, vaihawmna chuam chuam nuai a ki um in, a lawm a le ki um kha lo, a khaw bik bik a ta chu vaihawmna leh chi leh chi, nam leh nam gual ah khan a la kikhen in, kochuam panglo khan u leh naute bang kha a la kimêlmâkna chuam chuam um in, ahinla chanchinpha a hung lut ah khan Khristian i hi u khan zia chanchinpha ah chun khaw chuam chuam a mite kha gingtu a hung siam to in, hung kânkhawm in, chanchinpha tawh kituak ah khan hinkhua um a phat ah khan kihepina, kilainatna khawkâl ah khan a hung um ta. Zia gual ah chun kochuam mi a hung pun phat ah khan kihepina, Khrista hepina khan ei kânkhawm in, khaw chuam chuam a umte, nam chuam chuam, chi chuam chuamte kha Khrista thisan jal ah chun pumkhat in ei siam ta ahi. Zia tawh kiton ah chun i kochuam a hung din daw nung ah khan mi hung kipung to zel in, a kochuam a pat khan a bial ah hung kikhen to in, a bial mite kha, a gam chuam chuam kaite kha Presbytery a hung kikaikhawm kit in, zia Presbytery a hung kikhaikhawmte chu Synod khat a hung kipawtup in, ti gual ah chun i kochuam hi det tak in a hung ding to thei ahi. Ziak ah chun tuni hun ah hin i kochuam hi pumkhat a ei siamtu, Khrista jal a pumkhat a ei siamtu ahi, ti chu i zillai in ei gendok sak nuam ahi a. Chule, pumkhat ahi kitna diak pakhat chu ahileh, nam chuam chuam, pau chuam chuamte kidaidanna umlo a gingtute hi Khrista jal a kochuam in ei kânkhawmna hi ahi. A diak in, tekhinna'n Mizoramte bang chu pau leh ham khat mang in Pathian chawihoi in pâkna la sa in, Chuleh, kikhopna bangkim kha program kha a mang thei ziak ah chun kochuam a pumkhattu kha, zia Khrista hepina jal ah kochuam dingte kha kipumkhattu a hung pang ahi ti chu a masapen a i gendok nuam ahi. A panina i gen kit nuam ahile, kochuam chu vaihawmna dik tungdingtu ahi, a ti ahi. Kochuam hung pun zel ah khan mi tamtak genthei tak mai in a la um uh ahi. Rom sepaihte hun lai khan, Rom mite hun lai khan Jesu Khrista ngei khan chaga genthei liangvaite, mite musit tawh den a umte kha chanchinpha hung hil in, kochuam hung phutdok in ti khan, hindan phazaw lampi kawkmu in a hung ding uh ahi. Zia gual ah chun ei gam in le Khristian hi tung ah khan thudik tak a vaihawmna um zo kile le, mihingte i chanvo ding uh, i dinmun ah kha tawh niam a um, tawh den a umte kha kochuam ah khan gingtu hi phat uh khan chanchinpha tawh hung kiton kha zia kha i pom tâk ziak ah chun, lekha thiam a hung um to in, dikna chanvo, i chanpual ding haw kha hetna chuam chuam ah pat khan hetthiamna, pilna ei pe to in, zia dungzui ah chun vaihawmtute lam ah khan le kingaisiatna, mi tawh denna lam hi talo in chanvo dik tak hung chan phat uh khan, zia pumkhat a i dinna khêl ah khan ei chanvo thudik dinpi ding ah khan kochuam kha a hung ding ta ahi. Zia gual ah chun i kochuam hi thudik dinpi ding ah chun a kisa zo zing ahi. I kochuam a bulpi pen leh i tup pen chu thudik a din, dinpi ti hile ahi. Ziakchun em ti leh i kochuamte hi i Pathian nasepna chun i pastor lâk dante, sawlchâkte nasepte, i lâk dante, sum etkol dante hi a hoi thei pen a leh a dik thei pen a sêm ding a kitilkho leh chiapite i hiu ahi. Chule, i kochuam thudik a a dinna kit pakhat chu i nasep danteu, i vaihawm danteu haw hi dik tak mai a vaihawm, a tamzaw lam lam a vaihawm, ei haw hi democracy puk ahi gual in, i gamsung kivaihawm dan ete hi chun etton tâk ma ma hi. Gamdang tamtak mimal vaihawmna diklo tak a chi um zing lai ei kochuam, i nam sung ah, ei sung ah a bîk tak mai in committee vaihawmna thupukna dungzui in pha tak a dik tak a vaihawm a kalsuante kochuamte i hi ziak un i kochuam hi tu tiang a i zia gual a chu det tak a ding zo ahi ti chu a panina kochuam det, ding det, thudik panpitu ding a, thudik hailang ding a ding ahi ti chu i mu kit thei ahi. Chuleh a pathumna ding ah chun kochuam hi hindan pha pawdoktu ahi. Kochuam chu hindan pha pawdoktu ahi i ti ahi. Khrista khan kochuam a din ah khan ama le hindan pha, nungchang pha, hinkhua mang ding ah khan a kochuamte kha a la zil til ahi. Zia gual ah chun en le i sêmtute hi hindan pha hing a kochuam enkol ding leh Khrista nungzui hi dungzui a nasêm ding a kineppite chiu ahi. Zia gual ah chun sawlchâk Paul khan bang gual in gen em i ti leh Timothi bung 3-na khan, kuale kochuam nasêm ding chu zu dawn lo, zi pakhat nei, sum dangka ngaina lo, mi kisûm thei, mi za um, ama inkuan enkol tup zo hi ding ahi ti kha i la mu dan ahi. Zia gual ah chun hindan pha nei ah khan zia hindan pha kha kochuamte'n le i chiapi ahi. Tulai khawvel ah chun hindan pha i ti i gen zing lai in khanglai khangthak tamtakte haw hindan pha kochuam ah i kikawkmu zing lai ah, a phalo lam a la buaipi, kochuam kithununnate haw ngainêp ta, kochuam vaihawmna zu le sa phalo dante gen zing lai ah, a la gensia kochuamte la dem tamtak le um tau. Zia haw hi i kochuam in a phalo thilbawl le um tau ahi. Chuleh numei pasalna lam ah le thanhoina lam ah, zia haw hi kochuam hindan pha'n a pom lo ahi. Zia khel ah chun i kochuam in i chiapi kit khat chu thununna kua tawhbang zia nungak tangval thanhoina ahileh zu le sa thununna nuai ah la kikoite hi kochuam kiventupna ding leh etkolna ding leh amahaw hepina ziak a, amahaw siamphatna ding leh amahaw hung kile kitna ding a thilphalo bawlte kha hun phai piakna ding a kha kochuam in thununna hi a la kipe sek ahi. Zia tawh kiton ah chun i gam sung ah hin i kochuam hi hindan pha pawdoktu khawtâng hita henla, khawsung hita henla, kochuam sung mimal hinkhua tiang ah hindan pha pawdok ah Jesu Khrista hindan enton a chiapite i hiu ahi. Buaina chuam chuam, haksatna chuam chuam in ei tun chial henla thil bang hung tung ta le le, kochuamte hi hindan pha, tu sâng a phazaw kochuam nam sung leh khawtâng sung khawvel phazaw siam ding a hi kochuamte hi kiding ahi ti chu pathumna i va gen dok kit nuam ahi. Chuleh a palina chun, kochuam hi masawnna tuntu ahi ti gen kit nuam ahi. Khristian i hi masang ah khan, i insung, i kochuam sung, i nam sungte i et lai in, Khristian hi masang ah khan chu, zia gual ah chun kivaipuakna mumal tak umlo ahi. Ahinla Khristian hung hi nung ah khan chanchinpha tawh lekha a hung lût kop tâk dungzui ah khan lekha thiam, hindan pha zaw, ahiloleh khawsak dan pha zaw kha, tu sâng ah khangto zaw kha i kineppi, ziate kha i mu tâk ziak un, kochuam in ma la dungzui in masawnna tamtak ei tut ta ahi. Chanchinpha'n a hung tutpi pakhat chu, kipâk um ma ma chu hetlona pat a hetna ei puilut hi ahi. I chu em ti leh lekha thiamlote lekha i thiamsak, lekha i simsak. Chuleh i kochuam a tua i va gen tâk gual a khan, kochuam poimawna, khawtâng siamphatna, diktatna hita henla, ahiloleh a chuam chuamte i gen kha tampi um ahi. Ahi a, zia tua hi gen senglo ding, zia khan kochuam khantona tak mai nei tut ahi. Nêk leh châk hawlna kawng a hita henla, ahiloleh sil la chen nik la puan ah khawsung kivaihawmna, ahiloleh khawtâng hinkhua mawngmawng ah le kochuam ah khan nasa tak mai in na sêm in kochuam hi ei tung ding ahi. Hichun mihing khua hi masawnna, khantona lian tak ei tut ahi. Zia taksa chau a khantona hilo in, i thagau mangthai ding sa kha, thagau hinna, thagau lam ah hâtna, malsawmna thak, zia kochuam in ei tunsak ahi. Ziak ah chun tuni hun kochuamte haw hi a thak tak mai ah masawn zing i hiu ti hi kihet ding uh ahi. Chuleh eihaw siamphat kochuamte haw hin thilphalo nisia thilpha bawl i hi ziak un, a pha lam i dei ziak uh khan a pha i chiapi ziak un kochuam le tu tiang in zia thilpha nasepna chun a ding det zing in, ma a sawn zing ahi ti kha i mu thei ahi. Chan chu tuni hun a i zil lai ding ahi a. Chuleh i genkhawm ding hi point pani um a, i hung sim ka tin, genkhawm ding kisai tin. Pakhatna chun, i gam ah hin i kochuam hin khawtâng hinkhua hi a siampha zel nalai in i heu em ti ahi. A panina chun, khawtâng â ding ah a poimawna gual tak in kochuam hin a pawtdok zo em, pawtdok zo in i heu em ti ahi. Khawtâng a kochuam a poimawna hi, a poimawna bang tak in a pawtdok zo in i heu em ti ahi. Chen ni chu i genkhawm ding ahi. Chen chu i la tu hun a i zil lai thei. Kipâk e.